Constitution aphan neli akero pilo, athema Indian Constitution along haladak kipi do, freedom of speech and expression alamthe. Ning alam lapen ahokpet alam itum chethanlo. Lasi neli Indian Constitution aphrangsi aman pi pensi neli labangso alam jaipo. Lasi itum Eighth Schedule alamsi penang an itum non loma hori sai lapen hadak arlo kopi pisi kedo ma lapen itum akanahok akeme ahormu abang penang an itum rat atum kangchap un-e ke ason do. Lasi itum langdam abang Indian Constitution along 12 schedules do. Lasi 12 schedules neli thihek pen amen enpondetpo point wise. Lasi Schedule 1 along ke lahenlo states amen lapen Union Territory ko-an si do ma, state ko-an si do ma, labangso amen kepangdak, labangso Schedule 1 along abang. Lapen Schedule 2 along abang ke President lapen Governor pen chenglok Indian a-Prime Minister kopi pini atum aphan abainong kepi salary dei. Lapen third schedule along abang ke lahenlo, la Chief Justice aphan tame, President aphan tame, Prime Minister aphan tame ingvaidet aphi oath taking seme kedeng, laso a-provision lo kethom abang ke. Lapen fourth schedule abang ke lahenlo, Rajya Sabha along anghoi allocation of seats pusi pulo, kopi-an si anghoi pibatji ma, pi-ong thuji ma, ma pijum thuji ma, laso ajakong lo. Lapen fifth schedule along abang ke lahenlo, ilitum North East pen akaprek, India arlo lo sitame akaprek Jharkhand, Chhattisgarh pini along, haladak along ta schedule tribe do, halatum aphan ajakong lo. Lapen ladak sixth schedule along abang ke ilitum jasemet Assam, Meghalaya, lapen Tripura, lapen Mizoram. Phli a-state atum aphan sixth schedule laso ajakong si tribal administration kelang kachariji aphan itum ajakong. Lapen Devanagari script jongsi ilitum ke-enlo pulote Parliament stage lo sitame. Hala monit keplang theng ahut hedi thengpi arvo chingthang sek ahut hala pina mara rapi areng iham ahut laso stage si itum kachedam. Pichirui. Pichirui. Lasi lake kilu akam lo lake. Itum a-language eighth schedule along donon recognize, recognize nelitum bang, mo pen example pilo Naga atum ta bang alongri do-etlo. Mizo atum ta bang do-etlo eighth schedule along ave seta. Di bang Meghalaya state ta bang full-fledged state lo, halatum ta eighth schedule along ave. Recognize lang ta bang Roman script si enbomlo. Pini arni bang London, America konane doctor, scientist keman ta dopiklo.